Ndithokoza kuti mwandifunsa funso limeneli. Nkhani ya mafuta aliyense amakhala nayo chidwi chifukwa choti imakhudza zinthu zambiri. Kwenikweni imakhudza kagwiritsidwe ntchito ka boma, olo mmene boma ligwirire ntchito, chifukwa boma kuti ligwire ntchito limafunika pakhale mafuta, magalimoto akhale ndi mafuta, ayende, agwire ntchito za boma. Komanso chuma kuti chiyende chimafunika mafuta, munthu amene kuti apite ku ntchito afunika mafuta, ndi zoterozo. Ndiye pali zambiri zimene mwakhala mukumva, mwina anthu amayankhula kunena kuti aboma ili likukanika kumbali ya mafuta, zifukwa zimene akutipatsa sizokhutira, olo sitilokhutitsidwa kuti akutipatsa zifukwa zenizeni zoona. Koma tikaona chenicheni pa zifukwa zimene boma lakhala likutipatsa, titenge tibwerere mbuyomu ku boma la Tonse Alliance limene lidanena kuti pali mavuto amene sali m'manja mwa boma la Malawi chifukwa choti zimenezo zikuchitika ku mayiko ena, kuyambika nkhondo. Tonse tikudziwa kuti mu February 2022 kuli zimene ani ache adayambitsawo amati special military operation. Ma Russians adati kuti tikupanga ma operations athu okhudzana ndi kuteteza anthu athu mdziko la Ukraine. Dziko lapansi adanena kuti limeneyo ndi invasion, kuti dziko la Russia idakalowa mdziko la eni ake ku Ukraine mu February 2022. Chimenecho idali chaka chachiwiri cha boma la Tonse Alliance. Zitachitika zimenezi, a Tonse Alliance anafotokoza kuti mafuta ayena kuti mitengo itivuta, kapezekedwe ndi mitengo, chifukwa choti kuti nkhondo imeneyi. Zambiri zidayankhulidwa. Panopo chaka chino, February chaka chino, dziko la United States ndi Israeli adakachita attack dziko la Iran, ndipo zimene zidasokoneza kayendetsedwe ka supply chain, mmene amayendera mafuta ochoka kumene amapangidwa kuti azipita ku misika, makamaka kudzera kadera kamene amati the Strait of Hormuz. Ndi zonsezi ndizoona ndipo zimachita affect, zimakhudza mtengo wa mafuta kuno ku Malawi. Koma njira imene idakhazikitsidwa yokuti izitiuza mtengo wa mafuta amati automatic pricing mechanism. Imeneyi ndi njira imene imakhala ngati tsamu limene limagwiritsidwa ntchito kuti akaona mphamvu ya ndalama yathu ndikuona mtengo wa mafuta ku misika yakunja, nde atsimikize kuti akhoza kuyika mtengo wa mafuta m'Malawi muno pa mtengo wakuti. Mtengo umenewo ndi umene umatchedwa kuti cost reflective price mchingerezi, kusonyeza ndi mtengo weniweni wa mafuta. Koma boma limatha kukhalanso ndi ufulu, ngati policy mchingerezi, kunena kuti ikhozonena kuti ife titsata ndondomeko yakuti pa mtengo wa mafuta sitigwiritsa ntchito mtengo umenewo wa cost reflective price uwu, mtengo weniweni woti ukubwera chifukwa cha mmene mafuta tikugulira ku misika komanso ndi mphamvu yathu ya ndalama, koma tikhoza kuyika pa mtengo wina wake, nde ifeyo tiziona pamene papereredwapo tizilowetsapo ndalama ya boma. Nde ikasankha mbali imeneyo boma, pamakhala zinthu ziwiri zimene ikhoza kuchita. Choyamba ndi kukweza mtengo wa mafutawo, koma akatero mapezeka kuti mafuta aja azipezeka patali patali. Mchingerezi amati you increase the price, meaning that you reduce affordability but you increase availability. Mukati mwakweza mtengo wa mafuta, ndiye kuti anthu ochepa azikwanitsa kugula ndipo mafutawo azipezeka ambiri. Iyo ndi mbali imodzi imene boma likhoza kusankha. Mbali ina ndi kutsitsa mtengo wa mafutawo, ndiye kuti anthu ambiri akhoza kukwanitsa kugula, koma mafuta aja azipezeka patali patali. Pa zifukwa izi mchingerezi amati you reduce you, you sorry you increase affordability and reduce availability. Fa chinthu chija chikupezeka pa mtengo wotchipa, aliyense akhoza kugula, koma ndi tanthauzo lake ndoti mafutawo azisowasowa. Pamene mukakweza mtengo, ndikuti anthu ochepa azigula, koma mafutawo azipezeka. You have increased the price and therefore you have reduced affordability. and then the availability increases. Tsono izizi ndi zinthu zimene boma limatha kusankha, koma tikayang'ana mtengo weniweni wa mafuta kwa lero, tikafika ku nkhani ya petrol, ndiye kuti tikuyang'ana 5600 there about. Tikafika ku diesel, tikuyang'ana ma 6300 or 400 kwacha. Imene ndiye mitengo yake yeniyeni. Ndi nkhani ya mafuta, aliyense amadziwa kuti imakhudza mmene ndafotokozera, kuthekera kwa boma kugwira ntchito zake kapena anthu amabizinesi kukwaniritsa zimene amafunika achite, komanso mitengo ya katundu mdziko, chifukwa pa mtengo wa katundu gawo lalikulu limakhala transport, kuti katundu uja wafika bwanji mdzikomo ndipo akuyenda bwanji, ndi chilichonse chimakhudzidwa. Izizi ndi zinthu zokhudzana ndi mmene mitengo ya mafuta imakhazikitsidwira ndi boma. A Malawi Energy Regulatory Authority amapereka maganizo awo ku boma, cabinet and the president amasankha kuti okay, tivomera kuti muyike mitengo imeneyi. Koma tibwere ku zifukwa zenizeni, chifukwa chani ngati Malawi tikukhala tikumabwerera mbuyo nkhani ya mafuta tsiku ntsiku, chaka nchaka, successive governments, boma ilalo walatuluka, aliyense nkumakamba nkhani ya mafuta? Ifeyo chinthu chokuti tikuyenera kuti tichiyang'anitsitse ndi vuto lokhudzana ndi ma exports amene amayenera kutipatsa ife ndalama imene timafunikira kuti tizigula mafuta mdziko muno ndi kugula katundu wakunja. Mafuta so katundu wakunja, katundu wina wakunja amene timafuna mdziko muno, makina, mankhwala ndi zina zotero. Pachaka dziko muno timafuna ndalama yokwana $600 million, $600 million kuti tigule mafuta okha. Koma ifeyo ngati dziko, tikagulitsa katundu wathu kunja, ndalama imene timapeza ikuyambira ma 960 million, nthawi zinatu $1.3 billion. Nde mukaona iniyo kuti ndalama imene titsalire ife, ngati tiyeseze kuti tagulitsa 960, mafuta okha atengapo 600 million, imene tikutsala nayo ndi ma $300 million kuti tigule zina zonse. Pamene mukayang'ana ndalama ya katundu amene imafunikira kuti katundu yense amene timafuna ife pachaka mdziko muno ili ma $3.3 billion. Ndewo titati pachaka chimenecho zinatiyendera ngati tafika kuma 1.3 billion, imene zimakhalira kuti tafika kuti chaka chimenecho zayendako bwino kusiyana ndi 960 million, pamakhalabe 1 point chakuti billion imene ikusowa. Ndiye timayang'ana kuti tipite uku, tikabwereke kumsika uku, tikabwereke misika ya ndalama yakunja, tikabwereka ena ati global capital markets, kapena ma partners athu a development donors ayikepo kandalama. Choncho basi nkumakhala nthawi zina nkumayenda mkambale kupemphapempha. Koma zimenezo si sizingatikonzere vuto liyayi. Vuto likukonza kwake ndi kuti tikuyenera kuti tichite expand ma exports, mchingereza amatero, kuti tichulutse katundu amene tikugulitsa kumayiko akunja kapenanso ntchito zimene zimagulidwa pa ndalama ya